Jotono dibor kaham. Chwng tini press briefing khainai hwnwi khe khwna chini hasteni bubagra ni achaima sal. So, abono twi tanglai chwng KSF rok Student Federation chini bubagra ni bolong ni chwng kaisa music show organize khai tongo, aro show wngnai 6 PM ni simi. Ah jaga o chini state ni singers rok bo, senior singers rok bo tongnai. Logi o phatar ni khoroksa singer chini North East ni no. Bono bo chini oro borok bo nukya kho, chwng bono bo naitwi, tei bubagra ni bo chwng bini achaima salni bagwi kaisa program arrange khaikha. Omoni bagwi norok, chwng already chwng chini Facebook rogo, chini page rogo chwng ri baikha, KSF ni pass distribution ni bagwi Rabindra no bakjaknai. Eko teksa ni simi no chwng 6ta jora bagwi je swkang phainai bono mannai pass. Student rokno preference rwjagwi tongo. Aboni yagulo je reporter, jara norok reporter tongnai rok, bongni bagwi khai pass rijak, nongni jora jora ID card. Amo show khai kheno chwng nongno entry rinai. Karon oro Rabindra Bhavan o khaimani bagwi watwi ni jora wngwi chwng outside o khaimanliya, hall o ma khaikha. Aboni bagwi oro limited seat tongmani. Hingke jotono chwng nuhurna muchungmani hai phano chwng tini jotono nuhur manliya, ba joto borok taro attend khai manglak, aboni bagwi chwng limited pass swnamjakkha, jeswk seat capacity, pass je chwng nahainai borokno mannai. Aboni pore chwng je oro no puila chini TISF ni no khai tongo, jokhon TISF ni student no bising tangnai. So TISF sala phano jara student rok naina muchungnai public rok, borokni bagwi bo chwng pass distribution khaijagwi tongo, pass nahanani system wngkha hwnkhe nongni jang jang school ni, college ni valid ID card rina nangnai, xerox copy, hwnkhe chwng bongno pass rijaknai. Aswkno tei nongni bul swngnani tongno swngdi. Ang khe oro o public rok, lukurok pass naiya thangkha hwnkhe kunu charge rok tode to? Oro charge kwrwi, oro free of cost chwng ticket rijagwi tongo. Khali seating capacity karon pass riya hwnkhe borok overcrowd wng thangnai, ang bagwi chwng free pass ri tongo. Aro limited seat aro bwswk tong? Limited aro chwng joto saimani hall limited 1400, 1400 jona aswk. Koitani simi chengjaknai program? 6:30 ni simi chengjaknai. Kwbangma program aro organize khaijak, rwchapmung tongnai, mwsamung tongnai. Tarpore chini drugs ni twi jehetu program choli tongo, chwng drugs ni jara rehab ni program mali rok tongo, borok bongni experience share khlai. Borok agi tam tongmani tabuk tam bahai khe wngkha, chwng abo jotono mili kono kaisa program khaimani. Jotono invite khai tongo, jotono jara rehab ni mali rokno chwng invitation rwkha. Student sara haino Rabindra Bhavan khe hapda mano? Students rok puila chwng first preference students, hingkhe jodi capacity teibo tongwi thangkha hingkhe abo chwng public ni bagwi kaisa chwng rinai ba public no chwng distribute khainai. Karon jehetu omo to Tipra Motha ni wings, hingkhe o jaga chini bwrwi bodol no chwng rinai, chini sikla bodol no chwng rinai, chwng bono rinai, chini TF tongo, chini respected teibo Tipra Motha ni senior leaders rok tongo, chwng bono invitation to rinai. Jodi seating capacity teibo jodi ulo bagi tongkha, hingkhe chwng je student sara bono public rokno chwng provide khlai pass. Panda o singer rokno karwi tei kubuni nukhung okra rok tongkha. Singer karwi nang rok chini bubagra bo tongnai no, ano bini achaima bo sal hwnkhe, aro no cake rok chwng ralainani bebosta khlai tongo. Tei chini honorable MLA rokno chwng invitation rok tongo, MDC, CEM tongo, tongo, tongo. Amo sara je chini Tiprasani motamuti kotor neta rok ba sini, jana sinimung kotor kotor naharwi tabuk tongjak. Chwng bono invitation ri tongo. Sao phaiman, sao phaiman to chwng saimango, kintu chwng sini bono invitation rijak chwng bebosta khlai. Na college tei school o student rok borok ID card phunugwi simi wngko pass collect khai manglak? Pass collect khai manglak, bongni xerox copy chwngno marinai, karon chwng record ma tongnai. So, abo bai bo xerox copy.